Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Bak beungoh nyang berbahagia nyoe, geutanyoe ka na di dalam lindungan Allah, di dalam pentadbiran Allah, di dalam genggaman Allah, di dalam perhatian Allah, geubri kesehatan, geubri kesempatan, sehingga ulôn tuan dari Bireuen ka trok ulôn tuan langkah bak masjid, masjid peue? Bèk, takheun Masjid Agung keudeh bèk. Ha? Kadang-kadang teuk na wacana pinah Agung keunoe. Kiban takheun keudeh bèk. Mudah-mudahan dinaikkan taraf menjadi Masjid Agung nyoe ureueng-ureueng nyang jih kampung, insya Allah. Ya, alhamdulillah. Mari kita niatkan iktikaf kembali di masjid geutanyoe nyoe, yang mudah-mudahan oleh Allah menurunkan rahmat, menurunkan keselamatan, menurunkan kejayaan, menurunkan ketentraman kepada ahlinya dan tetangga ahlinya. Amin ya rabbal alamin. Nyoe bahasa peue mangat tapeugah haba? Bahasa Aceh? Aja. Aja, alhamdulillah. Nyoe saat nyoe na nyang hana mangat perasaan lôn. Ha? Yang terhormat gurèe lôn tuan, awak nyoe nyang leubeh terkenal mungkin Om Nawi, ya. Geubeuet meja ini sebenarnya. Terima kasih. Mudah-mudahan Allah mengangkatkan derajatnya sampai kepada jannah. Amin ya rabbal alamin. Nyoe gurèe lôn tuan nyoe. Lakèe meu'ah ka manyang murit bacut nyoe uroe nyoe. Dan Pak Faizin juga yang mempersilahkan, nyoe adalah senior-senior kamoe nyoe, ureueng tuha kamoe. Alhamdulillah, kebersamaan bak beungoh nyang berbahagia nyoe. Indah sekali bacaan imam dan tartib bacaannya. Wal fajri, 89, 90 sang, ya. 89, 90 sang surat, bèk salah lôn tuan, ya. Ya, 89, 90. Al-Fajr, ayat jih 30 al-ayat, 30 ayat. Al-Balad, 20 boh ayat. Jadi pagi nyoe ka geutanyoe dengarkan bacaan daripada imam 50 ayat. Nyoe termasuk sembahyang nyang paling treb lôn ikuti óh lheueh Mekah. Bèk sembahyang suboh qul huwallahu ahad. Ha? Sembahyang maghrib, wal fajri. Nyoe mungkin hana terjadi inoe bak kamoe deh, hayeue. Asai ka maghrib, peulom imum jemputan, oi, menampakkan, tapeunampak bak maghrib. Meunyoe beuhe imum ci suboh saja. Peuduek Al-Baqarah, na nyang reubah. Nyang meunan cara jih, peubeuhe droe watèe maghrib. Nyoe meu'ah kan lôn jak peurunoe Teungku Imum. Peue tapeurunoe Teungku Imum? Ka jameun, ka hék jih geuseumbahyang. Ya, ya, ini untuk perhatian kita. Alhamdulillah, kamoe seunang, lôn tuan seunang. Bak uroe nyang berbahagia nyoe mendapati 50 ayat bacaan. Ini merupakan wujud keuneubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi na pernah seumayang suboh nyan sampai reuneum-reuneum. Ka reuneum, ureueng Aceh muphom reuneum. Bahasa Indonesia peue keuh? Keupeue teuma teungoh peugah bahasa Aceh, tak ban Indonesia. Reuneum, itulah dia reuneum. Ya, karab-rab peungeuh sampai reuneum oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan ini bisa ditiru. Dan pada hari Jumat, bacaan Alif Lam Mim Sajadah. Nyoe lôn tantang bacut imum sinoe, dan dua hana lôn ikot uroe-uroe Jumat. Lôn lakée droeneuh tuan imum nyang na sinoe beujeuet keu contoh keu Masjid Agung Bireuen. Baca Alif Lam Mim Sajadah pada hari Jumat dan sujud sajadah. I Bireuen ka hék lôn peugah, hai geutanyoe nyoe sikrek balok, tapeugah. Barô geupatéh meunyoe tumin peugah. Meunyoe geutanyoe peugah, kecil sekali bandingan, sehingga watée tapeugah nyoe-nyoe kon. Jauh teumpat ka lôn jak, gét Malaysia, Thailand, Singapura, apalagi Mekah, Madinah, hari Jumat ureuëng nyan nyan geubaca. Hanya ureuëng Aceh nyang laén baca. Lé laén kitab pih hom, tapi di tapeuriksa lam kitab nyan cit meutuléh. Nyoe peureulée. Lôn lakée bak droeneuh teungku nyang na di Matang, neupeuphon inoe mangat na kecemburuan ayat, kecemburuan surat. Ha. Ya, ya, meunyoe meunan payah tapeugah meunoe. Tinggai taiklankan mantong kepada masjid kamoe ideh Masjid Agung untuk jak cok tarekat. Keunoe u masjid Peusangan bacaan surat uroe, keunan na ka ureuëng peunoh tarekat nyan inoe, enteuk lôn yue jak. Bèk teukeujot enteuk watée lôn yue jak. Teuma biasa meunyoe tayue jak nyan han trok-trok meunyoe kon taba. Kan? Sigaga lôn ba lah. Insya Allah kita akan coba untuk membahas sedikit. Selama padub minét bunoe? Nyoe ka poh 6. Ha? 20 minét. Enteuk neuhôb. Neuhôb. Uroe peue uroe nyoe? Uroe Minggu? Ha? Uroe Ahad? Uroe Ahad. Neuhôb mantong. Insya Allah kita coba satu makalah, yang mana makalah ini pernah disampaikan oleh Al-Imamun Nawawi Saghir atau Imamul Banten, Syekh Nawawi Al-Bantani, geutuléh saboh kitab nyang nama Nasaihul Ibad. Nasaihul Ibad, yaitu nasihat-nasihat kepada mereka yang hamba-hamba Allah, yang ibad, yang beribadat kepada Allah. Watée neutuléh oleh beliau, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, adalah daripada Abi Hurairah. Abi Hurairah. Ata deungoe Abi Hurairah? Abi Hurairah nyan lakab. Karena beliau sangat cinta kepada kucing, sangat sayang kepada miong. Sehingga lakab geuhnyan geuboh kepada Abu Hurairah, ayah miong. Matang na ayah miong? Nyoe payah cok pusaka nyoe saboh. Oh, ka meuninggai. Oh, payah peusalin nyoe. Beuna aneuk salung. Jadi, ini merupakan sesuatu lakab nyang hana bak ureuëng laén. Hanya saboh nyang na tateumeung ayah miong. Ya, begitu cintanya kepada kucing. Pakon? Karena gobnyan na pernah geupeurhatikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée neuéh nyan, ha, bah. Geuéh nyan sapai bajée. Ha. Sapai bajée éh miong. Watée geuneuk beudôh Rasulullah, mangat bék meuganggu miong, geukoh sapai bajée. Geutanyoe kira-kira meunyoe na lagée nyan kiban tapeugah miong? Ha? Tapindah mi buta sipak mi. Ha? Keubagian geupinah nyang ka tuha-tuha, meunyoe nyang muda-muda bacut geuseumi. Ha, nyoe ka jeuet neupeutreun bacut seumi pak. Karena ini makhluk dicintai oleh Nabi. Karena ini makhluk disayangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga makhluk nyoe geulakab menjadi sebuah nama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Soe nan droe geuh Abdurrahman bin Sakhra. Abdurrahman bin, hayeue Abu Hurairah. Hebat Abu Hurairah. Termasuk kepada ahlus suffah Abu Hurairah. Termasuk ureuëng-ureuëng nyang deuk-deuk troe bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak siuroe ka deuk that Abu Hurairah. Mungkin kisah ini telah pernah disampaikan. Untuk meunyoe ka pernah disampaikan, nyoe neukoh mantong, bék tapeugah that-that. Ya. Terlalu deuk Abu Hurairah deuh seumbahyang suboh, geupreh Rasulullah. Bak jak. Geupreh Rasulullah geulewat rot jalan nyan. Ban deuh geu Rasulullah, pup geupeurubah droe geuh. Ya, Abu Hurairah. Geupeurubah droe. Deuk that-that, mat pruet. Aduh. Deuk that. Deuk that-that. Jadi na geuteupeue lé Abu Hurairah, karena ka han le meubacut pasti na sesuatu di rumoh Rasulullah. Meukeusut beurubah nyan mangat geupakat jak Abu Hurairah tawoe rumoh. Karena dalam keadaan ka deuk, ka deuk that. Ya, watée trok u rumoh keudeh, di ateueh meja nyan nyang geukeubah oleh istri Rasulullah bahwa ka lheueh geujok saboh gayong susu. Ha, ban geu-eu saboh gayong susu, paih that nyoe, that deuk teuka. That grah teuka. Itanyoe kira-kira na pernah deuk di meunan? Ha? Itanyoe meunyoe deuk bingkeng teuh. Maka jih rakyat han jeuet deuk-deuk. Anggota rumoh han jeuet. Meunyoe deuk bingkeng. Gét tapeugah hana gét deungoe, puloh hana gét tapeugah meunyoe deuk. Jadi, karena Abu Hurairah didikan Rasulullah, nyoe beda kelasnya. Jadi, geupeugah lé Rasulullah, "Ya Abu Hurairah, tacok lé laban nyoe, tajak jok keupada ahlus sufa." Meujih bacut lam até geuh. Kiban roh? Tanyoe nyang deuk, tanyoe nyang grah, keudeh lé geujak jok. Peue kheun basa Aceh? Meuseureh, kon meukrot, meuseureh lam até, geugura that. Tanyoe nyang grah, geutanyoe nyang deuk, masa keudeh lé geujak jok. Nyan ban. Jadi, karena dia didikan Rasulullah, dia patuh. Geuba keudeh, geuyue jieb 73 orang. Ahlus Sufah. Ahlus Sufah nyan meunyoe na neujak u Madinah, Watée seumayang u Madinah, u tunong. U tunong nyan di likot kubu Rasulullah, likot kubu keunoe. Nyan na bangunan nyang ibeudôh kira-kira hana trok sihah lah, ot noe. Nyan ipeugah ipageue. Nyan teumpat Ahlus Sufah jameun. Nyan teumpat Ahlus Sufah ya, jameun, batas masjid nyang di luar. Jadi, geuba keunan geupeujieb. Geupeujieb, geupeujieb. Neubayangkan 70 droe ureuëng saboh gayong. Kiban até Abu Hurairah. Até geu-eu babah demi babah han trok sang. Han? Han trok. Até meu'en laju-laju. Kiban nyoe kan? Tapi karena perintah Rasul, dia taat. Terus, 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 terus sampai ke 72. Watée trok bak 72 nyan tinggai sidroe teuk, cukup brat keu Abu Hurairah, teuteuk meujieb buhan. Nyoe beda neu Abu Hurairah ngon geutanyoe ureuëng bagi jinoe, nyoe beda. Nyoe meuseu ureuëng bagi kanji geuboh keudroe gilée, geuboh keu gob. Beuikhlas jaweueb. Ka mudah-mudahan hana inoe na bak laén. Di Abu Hurairah han geujieb ilée keudroe geuh. Nyan nyang ajib teuh, nyang hireuen teuh. Nyan ya, nyang hireuen. Han jeuet. Até meu'en ju. 72, 73. Ban ka lheueh 73, bagah keudeh geujeupeuet ya, mantong, mantong. Mantong. Teuteumé jieb wai. Gobnyan hana peurintah untuk jieb, peurintah untuk jak bagi. Maka jih di dalam agama, jadilah sebuah syariat. Ureuëng nyang meubagi cok nyoe jinoe ka meunan, meunyoe na ijok péng keu masjid, keu lôn, kiban, keu lôn persen, nah. Meunyoe na ijok péng keu masjid, lôn persen dumnoe. Kon tadi lakée. Seugolom. Nyan na beda. Akhlak, nyan na beda. Terserahlah dengan hal-hal yang umum. Ini masjid, ini rumah Allah, ini yang sedang dibangun, ada yang begitu cara. Ini ada ketidakwajaran, ketidakstabilan dalam jiwa-jiwa orang. Berdalihlah dengan administrasi, berdalihlah dengan apa-apa. Besok ketika Allah, ji'a jahannam, Allah perumah daripada neraka jahannam, baru sadar. Tapi kesadaran itu tidak bisa diterima lagi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang geubaca bunoe nyang bak surah Al-Fajr. Ketika Allah membuka ji'a jahannam, maka dia akan melihat, maka insan tersebut akan terjadi perang batinnya, sehingga dia berkata, "Tuhan, aku tobat kepadamu, aku sadar kesalahan lôn bak Droeneuh, Tuhan." Tuhan peugah, "Bukan hari ini. Kon uroe nyoe, uroe jih." Kita kembali lagi ceritanya kepada Abi Hurairah. Lôn yakin mungkin nyoe ka lheueh geusampaikan, dua hana soe koh-koh gohlom. Ha, jadi geucok, geupuwoe. Geupuwoe bak Rasulullah. Watée trok bak Rasulullah geupeugah, "Ya Aba Bakar, tafadhal tasyrab." Silakan, hai gata Abi Hurairah, untuk minum, syarab. Geujieb deh. Geujieb, kan jieb pura-pura, di ureuëng ahlu sufah pih kan jieb pura-pura, jieb biet-biet. Geujieb sampai troe geuh. Geupaksa lom Rasulullah, "Fadhal tsaniyan." Silakan yang kedua. Ka troe lom ya, "Fadhal tsalitsan." Coba yang ketiga. Ka buteng pruet han lé, ya Rasulullah. Han? Ha, ék lé, botoh teuk keunoe geupeugah lé Rasulullah, "Man nyang yö teubunoe puatra geutanyoe." Lé Rasul, hai gata Abu Hurairah nyang tatakot bunoe, watée lôn jak jok keudeh nyang peurasaan gata bahwa han trok nyoe, pakon? Maka geuajarkan oleh Rasulullah, apapun yang geutakdirkan lé Allah Taala ada ukurannya. Dan hana kureueng keupada ureuëng laén. Maka hana patot keupada geutanyoe umat Saiduna wa Maulana Muhammad beungéh keu ureuëng nyang na reuzeuki. Pakon? Kareuna kaya jih. Sehingga geutanyoe beungéh. Sehingga geutanyoe benci keu jih. Sehingga geutanyoe iri hati, dengki dan sebagainya. Tidak patut. Karena kekayaan nyang na bak sidroe ureuëng nyan tidak akan dipindahkan oleh Allah kepada droeneuh. Dan hana geupeukureueng oleh Allah hak droeneuh gara-gara kaya geuh nyan. Jadi tidak perlu marah. Tidak perlu. Oh, hana mungkin Teungku. Lawét nyoe nyang kaya-kaya toke sabu-sabu. Manyang kiban bék beungéh teuh. Bék beungéh teuh keu harta jih, beungéh keu buet jih. Nyan bah. Teuma kira-kira meunyoe harta nyan ijok keu meuseujid Teungku jeuet tateurimong, meunyoe jeulaih nyan sabu-sabu han jeuet? Han jeuet tateurimong. Oh, tapakèk kih wala kih. Enggak boleh. Enggak apa? Enggak boleh. Teuma meunyoe kira-kira ijok péng nyan ngon uet mon meuseujid jeuet Teungku? Jeuet. Ngon uet WC meuseujid? Jeuet, cocok. Karena jih nyang hana beutôi sabe-sabe hana beutôi tapeuduek. Nyang hana paih tapeuduek sabe-sabe hana paih. Nyang kira-kira meunyoe ka kureueng-kureueng bagian uet meu-uet nyan, neujak ju bak toke sabu-sabu. Bék neupeugah, meunurot keuneuk beugléh harta gata. Teuma nyang cocok keudeh lam WC, bék meunan. Ha. Nyoe lôn peurunoe iéleumé keu ureuëng droeneuh. Mangat neuteuoh tanggapi. Teuma Teungku, kamoe diundang untuk jak meudoa. Aleuh jak meudoa, na amplop bacut. Teuma amplop nyan kiban? Meunyoe memang jelas daripada harta itu haram, tidak boleh menerima. Meunyoe jelas. Teuma keu na si harta nyang hana jelas makna jih, nyang hana geupeugah geutanyoe, kadang warisan mak geuh, geupeubloe tanoh meusaboh pék, teuingat keu mak geuh, teuingat keu yah geuh, teuingat keu sigala arwah geuh, khauri bék ngon péng nyan. Nyan bék sit tatulak, meunyoe peureulée talakée tamah lom bacut teuk. Meunyoe tateupeue, padahai saboh amplop. Nah, jadi meunyoe sudah jelas itu haram, jangan. Ini dari rentetan kisah Abu Hurairah, bagaimana diajarkan bahwa kebersihan hati tanyoe kepada ureuëng nyang meurumpok nikmat daripada Allah. Karena nikmat nyang geujok keu ureuëng nyan han geujok keu geutanyoe. Kon geucuti lé Allah geujok keu gobnyan pih kon. Maséng-maséng kana hak. Faqadar. Ka lheueh geubi kadar lé Allah. Ka lheueh geubi etna masa oleh Allah. Jadi, enggak usah keu geutanyoe nyoe menjadikan diri geutanyoe nyoe apoh apah, sehingga mengingat harta ureuëng laén, pakon jih kaya, pakon lôn gasien, pakon ini itu, pakon untông hana nyang, ya Allah, le that ka pakon, pakon hana ka seumayang. Ngon peue taneuk jaweueb, pakon hana ka taat keu lôn. Maka ketika itulah kita melihat bagaimana Rasulullah mengajarkan Abi Hurairah, jangan pernah takut dengan rezeki yang telah ditentukan oleh Allah. Kira-kira na pernah neulakée ureuëng droeneuh beulahé beujeuet keu ureuëng matang? Nah, alheuh nyan beutinggai lom di matang, alheuh nyan beuagam nyoe, alheuh nyan beukaya nyoe, beu ini, beu itu, na tom pernah neulakée? Tidak pernah. Tidak pernah ada yang order bak Allah Subhanahu wa Taala, "Tuhan, ilôn meunyoe kon neupeulahé matang, hana jadeh lahé. Meunyoe kon agam, hana jadeh lahé." Apalagi nyang ka lheueh geujamin lé Allah Taala, "Hai gata ka lôn peuteubiet daripada alam roh keupada alam dunia nyoe, maka akan lôn sempurnakan penciptaan lôn. Akan lôn bi nikmat lôn, akan lôn cukupkan keubutuhanmu lahir dan batin." Ini janji Allah. Geutanyoe meuyakin teutan? Hana yakin teuh bacut keu janji Allah Subhanahu wa Taala. Allah itu apabila ka lheueh neumeujanji, la tukhliful mi'ad. Tidak pernah beliau itu mengungkiri janjinya. Hana meusaboh janji pih oleh Allah Subhanahu wa Taala nyang geuungki lé Allah akan janji tersebut. Na ureuëng nyang peugah, perasaan ureuëng-ureuëng nyang keimanannya itu masih di level bawah, uyub. Ka hék lôn meudoa Teungku, hana geukabul-kabul lé Tuhan. Nyang kira-kira matang na han ureuëng nyan. Ha? Ka hék lôn meudoa, hana geukabul-kabul lé Allah. Sedangkan Allah Subhanahu wa Taala, "Ud'uni astajib lakum," berdoalah kamu kepada Aku, mohonlah kamu kepada Aku, mintalah kepada Aku, astajib lakum, Aku akan mengabulkannya. Ka hék lôn meudoa, tapi hana geukabul lé Allah. Mai Tuhan na geupeugah bak geutanyoe, "Lheueh kameudoa, lôn kabul laju na." Ha? Hana. Nyan bék tuwoe nyang hana meutuléh pih beuna meubaca. "Astajib lakum," Aku terima. Hana bisur'ah, hana dengan bagah, hana dengan lambat. "Astajib," Aku terima. Lôn kabul. Jadi, meunyoe lôn kabul, dah lagée galak lôn lah. Kon lagée galak gata. Na ureuëng ilakée bak Allah Subhanahu wa Taala, menurut ilmu Allah, dia tidak cocok untuk mendapati barang nyang ilakée nyan. Han neujok di Tuhan, karena Allah itu alim. Karena Allah itu Maha Mengetahui, meunyoe geujok puna hai. Han? Han geujok. Meunyoe geujok abéh ruyang rayo. Han geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Teuma perintah untuk berdoa mendapat pahala, ya. Teuma hana geubri inoe, geukeubah di akhirat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teuma geugantoe kepada yang lebih anfa, yang lebih manfaat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Baru tateupeue hikmah watée ka lheueh geutanyoe. Sangkira meunoe, meunoe, uroe jih meuhôb tabé. Watée bak dudoe, oh, lagée nyoe. Karena hikmah itu tidak bisa dibuka oleh Allah secara terang benderang. Karena hikmah itu akan didapati setelah merasakan. Meunyoe hana tarasa, han keumah, enggak akan dapat hikmah. Pakon meunoe, pakon meudeh, that pakon. Pakon meunoe dan pakon meudeh. Itu adalah kisah daripada Abu Hurairah. Jeuem ka poh 6 32 menit. Kiban, eh? Sambung bacut tu. Alhamdulillah, kan tem damé droeneuh ayah. Terima kasih, uroe Ahad. Bereh. Hai ibu-ibu, bika hana meukarat that, mi hana jak sikula. Ya, bang. Jadi kita ingin tahu peue atra yang disampaikan oleh Abu Hurairah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasun munjiyat. Tiga yang mendatangkan keselamatan. Lhée boh peukara, apabila peukara nyan na bak geutanyoe, nyan akan na keselamatan, munjiyat. Ban. Arti jih bu bisa menyelamatkan ureuëng nyang na peukara nyan daripada azab Allah Subhanahu wa Taala. Wa salasun muhlikat, dan tiga yang bisa menghancurkan, yang membinasakan. Wa salasud darajat, dan tiga yang bisa menaikkan derajat. Wa salasun kafarat, dan lhée boh yang bisa sebagai ganjaran kafarat. Bak beungoh nyoe tacok saboh mantong. Apa yang pertama? Amma munjiyat fa khasyatullahi ta'ala fis sirri wa alaniyah. Takut kepada Allah fis sirri, watée sidroe, wa alaniyah, dan watée ramé-ramé. Pakon di dalam penyampaian hadis ini disebutkan sir ilée, kok sidroe ilée, pakon han geupeugah watée ramé-ramé ju? Teungku, na pernah terjadi pencurian lam ramé-ramé? Pembunuhan lam ramé-ramé? Jarang. Ya. Penzinaan lam ramé-ramé na pernah terjadi? Enggak ada. Jieb khamar secara berjamaah lagée tanyoe sembahyang na? Na tadeungoe? Meu'en judi berjamaah na? Ha? Na meu'en judi berjamaah? Buka jinoe paléh ureuëng jinoe ngon paléh ngon ureuëng jameun soe göt? Nyoe lakée meu'ah ka lôn kheun keudroe, meu'ah. Nyoe meunoe lôn bi contoh. Geupeuleuet manok jameun pat? Lam bak meuria. Geumeujudi jameun? Ka? Buka puasa jameun meuseu hana puasa bak teuh buka. Contoh, contoh. Contoh derajat paléh. Nyang peureulée ya. Uroe nyoe ipiep ganja pat jameun? Lam ujong blang keudeh, hana lé ureuëng keudeh jak piep ganja. Uroe nyoe pat ipiep sabu-sabu? Pat ipiep sabu-sabu? Lam kawan. Na ipeuab lom keu aneuk nyoe paléh meudrat ureuëng. Meudrat paléh. Ka iuet keudroe, iuet ju keudeh hak punai. Iwaréh keu aneuk. Kan aneuk jih, aneuk tanyoe ipeuab, ipeupré. Teubangai-bangai lé bijéh Aceh nyoe. Tanyoe gadoh peugah Aceh nyoe hebat, nanggroe aulia, nanggroe ini itu, alah suboh nyang na ramé pat. Peue peugah? Meuseujid Raya Banda Aceh hana ramé, Meuseujid Agung ideh hana ramé. Laén pat peue peugah? Padit droe ureuëng aneuk-aneuk muda ciwit jaroe, padit droe? Padit droe, lhée peuet droe ka meuwit. Nyoe pat na yo buet-buet dua droe. Pat itu lagi. Apa cerita nanggroe aulia, nanggroe ini, nanggroe itu? Geumeujudi jameun lé ho keudeh, nyoe jinoe meujudi pat online. Ipeurunoe lom bak aneuk, tet, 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 bayar dengan bank. Meu'en cato jameun pat, meu'en peue nyang peugah, biliar saboh teuk, tusot. U binéh, imeu'en ludo pat, kan jeuet tabileung imeu'en cabang lah. Nyang mungken nyang leubeh-leubeh senior nyoe lôn phom cabang, cabang rimueng, gitu oh. Pat keudeh-keudeh imeu'en. Nyoe jinoe imeu'en meusaboh donya imeu'en, teb bak iduek keudè kupi pih imeu'en. Hana éh-éh imeu'en. Aneuk muda jinoe han jeuet lé baca Quran, Teungku. Han jeuet lé baca Quran. Koran jih. Ubé na beurita i donya nyoe iteupeue jih. Ha? Iteupeue. Mandum dia tu, dia akses dalam nyoe. Sangkira deuh taeu keurusakan otak aneuk miet tanyoe nyan, karena tanyoe kon profesional bagian utak. Ka teupèh, kheun basa Aceh, ka teupèh utak siblah. Ma itai turi lé, watèe itai turi lé, yah itai turi lé, droe-droe itai turi lé. Iduek bak keudè kupi sigoe ngon tanyoe jak seumayang suboh iwoe. Iwoe rumoh ya éh. Éh keudeh asa uroe beda. Peue aneuk muda lagèe nyan? Peue nyang tabanggakan? Seumayang tan. Nyan nyang takeubah untuk bijéh, adha'us shalah. Nyang meuringan-ringankan salat, nyang mengikutkan hawa nafsunya. Nyan tayue pimpin nanggroe. Masya Allah. Nyoe tugaih tanyoe. Tugaih tanyoe. Sehingga lôn usulkan kepada bupati dan wakil bupati dimasukkan muatan lokal kepada sekolah-sekolah untuk khusus mengajarkan ilmu moral, ilmu akhlak. Banyak sekarang ma hana turi lé. Cara meututoe hana turi lé. Sehingga bahasa Aceh nyang gèt imatang, imatang pih karap hana gèt lé bahasa Aceh. Nyoe beuneuteupeu, bahasa Aceh nyang gèt bahasa Matang. Jinoe cara meututoe ka bergeser, kah, kèe. Tidak tahu lagi nyang selevel, tapeugah haba sama umu ngon ureueng tuha droeneuh ka meugeser. Nyoe peureulèe takeumbalikan. Peureulèe tapeuturi. Seunoh geuroe nyoe ipeugah bak murit jih. Ha. Jaya Diningrat nyang meunulis kamus Aceh Belanda, bahwa bahasa Aceh yang bagus bahasa Peusangan. Ureueng Peusangan awai meunyoe ka aneuk miet saboh bibinoe. Hantom geupeugah. Jinoe ka tadeungoe. Geupeugata lé ureueng awai. Di ureueng jinoe ka geupeugah. Ureueng Matang. Nyan lakèe meu'ah. Kalau akheun keudroe, karena lôn ngui bahasa Matang. Soe uroe jih na saboh buku lôn baca, geudenda lé Teungku Masa Meucap. Soe-soe nyang kheun kah nyan, geudenda lé 20 kiban ngon bahasa watèe jameun Belanda nyan na péng-péng jameun nyan. Soe-soe nyang meututoe kah kèe nyan geudenda. Ilhab geuh siuroe beungèh geuh. Beungèh geuh. Bit-bit kah hana ulèe geuh kheun. Geubayeue keudroe geuh. Nyoe ureueng awai ka ureueng jinoe, meunyoe keudroe hana payah, keu gob leupah tajam. Nyang keu macam-macam. Na lôn baca lam saboh riwayat. Yue jaga bahasa. Karena etika itu adalah etika takwa kepada Allah. Orang yang berbahasa bagus, linta lahum, lembut, tidak menyakiti, mangat, pané tawoe. Mangat dia dengar. Putra nyang lam bungkôh. Ya, mangat. Ya, ho taneuk jak, ho taneuk langkah. Mangat bak tadeungoe. Nyan ho ka neuk Badrun, watée hana mangat. Ciri-ciri ketakwaan itu adalah bahasa. Tengok bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hantom pernah geupeukafé gob nyang jih kafé. Geutanyoe nyang hana sama sepakat ngon tanyoe, nyang hana cocok dalil ngon tanyoe, kafé. Ini aneh. Rasulullah hana geupeugah meunan. Rasulullah watée beungéh geuh, brat that beungéh teubiet ie mata. Tanyoe watée brat that beungéh teuh ie laén teubiet. Ubena ie nyang hana gét, nyang paleng rendah ie janeng. Kata ya. Hai boh, ka beungéh. Tapi Rasulullah watée brat that beungéh geuh, ie mata teubiet. Man pat tacok ureuëng lagée Rasulullah. Ka han ék meusiteungoh tacok meusaboh sukée mantong. Masya Allah. Takwa. Kiban takwa Rasulullah bak geudidik kesabaran. Sehingga mengalirkan air matanya, hana geuteubiet kata-kata nyang hana mangat. Contoh miseu lôn peugah, Ikrimah nyan aneuëk Abu Jahal. Ikrimah aneuëk Abu, soe nyang hana turi Abu Jahai? Sang i Matang hana ureuëng nyang boh nan Abu Jahai nyan Dukhat Abu Jahai. Peue lom Abu Lahab. Leubeh-leubeh lom. Hantom tu nama meusidroe pih walaupun nyang laén-laén na lah. Tapi meunyoe Abu Lahab sang gohlom lôn teumeung Abu Jahai geuboh nan ureuëng. Ya. Abu Lahab cit saboh surat sidroe geuh nyan. Nyan dum hayeue, tokoh black, star black, bintang hitam dalam Al-Quran adalah Abu, hana tanggong Abu Lahab saboh surat sidroe geuh. Nyoe kan, tabbat yada Abi Lahab sampai habéh keu Lahab mandum geupeugah. Saboh surat sidroe geuh hayeue nyak Lahab. Abu Jahai adak dukhat-dukhat bacut hana habéh that geupeugah bacut-bacut tu. Watée trok Ikrimah aneuëk Abu Jahal u Madinah, geupeugah bak sahabat Rasulullah, "Lôn han lôn tem deungoe bak uroe nyoe dari babah-babah droeneuh untuk peugah yah Ikrimah Abu Jahal meunoe, meunoe, meunoe." Bék na lôn deungoe watée Ikrimah tamong keunoe ureuëng gata baik di dalam majlis dan di luwa bahwa tapeugah si Ikrimah aneuëk ureuëng paléh, ureuëng hana gét, ureuëng meunoe, ureuëng meudeh. Mandum gunci babah. Inilah akhlak orang yang takwa. Menutup aib. Geutanyoe uroe nyoe, masya Allah, keu Jokowi peue lah na peugah. Teuharab droeneuh nyang ka jak seumayang suboh nyoe, bék na peuteubeuh babah ngon nyan. Cukuplah kita dengan astagfirullah saja, bék tajak uroh tanyoe. Peue lah hana ikheun keu gak. Bék tatamah lagi tanyoe. Ai dong meunurot kheun leubeh jeuet lom. Tapi bukan itu. Dia pemimpin kita. Dia presiden tanyoe. Gobnyan ureuëng nyang tahormati. Jangan dimaki-maki begitu. Hana geupeurunoe lé Rasul. Ka salah, diingatkan secara bagus. Hak kita untuk mengingatkan Pak Presiden, kamoe hana seunang ngon droeneuh lagée-lagée nyoe. Bék tajak teumeunak di geutanyoe. Ubena nyang na di keubon binatang iteubiet lam babah teuh. Takheun keu gobnyan. Sudah, enggak usah. Yang menulis, yang hebat sekali menulis, tuléh ubé nyang na. Masya Allah. Adakah malaikat tidak tahu? Adakah malaikat tidak mencatat? Nyang peue lôn peugah bak droeneuh, catatan meunyoe ka geucatat lé malaikat nyan ngon talo komputer. Teusimpan rapi per kalimat, tidak akan ada yang terlewatkan sehingga singoh watée tacok pu kitab nyoe roh gét that-that geutuléh, uroe puléh, jam puléh, haba lôn nyoe. Sehingga geutanyoe meunyeusal bak, oh, mandum tuléh nan Jokowi hana paih. Jokowi sontoloyo. Ka nyoe bèk kadang-kadang lôn peugah nyan, peugah lôn akheun keu geuh nyan contoh. Jokowi cebong, ya. Kaseb, kaseb, biarkanlah mereka-mereka yang menginginkan kekuasaan itu. Lihatlah akhlak-akhlak mereka. Jangan dicontoh yang tidak baik, karena mulut ini berbahaya. Watèe mulot nyoe, "Al-yauma nakhtimu," singoh 'oh watèe ka nyoe geutôb lé Allah Subhanahu wa Taala, mandum akan geulakèe pertanggungjawaban, maka hancur kita. Jaroe akan dimarit, gaki akan dimarit, punyueng akan dimarit, na lôn deungoe idong nyan. Adakah jalan keluar 'oh watèe ka geutanyoe Allah yang menjadi hakim? Siapa yang bisa menolong kita? Tidak ada. Kecuali Allah lah yang Maha Pemurah. Maka peureulèe kita penjelmaan kehadiran ketakwaan itu bukanlah sekedar bacaan. Marilah kita amalkan ketakwaan. Puasa mengantarkan ureueng kepada takwa. Sembahyang mengantarkan ureueng kepada takwa. Tilawatil Al-Quran, baca Quran juga mendatangkan hasilnya kepada ketakwaan. Bersedekah juga akan mendatangkan ketakwaan. Berbuat baik juga akan mendatangkan ketakwaan. Geutanyoe ka meunan. Meunyoe takwa nyan seakan-akan karena banyak diperbincangkan atau dibahas watèe puasa. La'allakum tattaqun. Watèe trok u Pasar Eungkôt, hana lé tattaqun. Watèe peubloe-peubloe barang, hana lé tattaqun. Neu-eu contoh lôn peugah. Ata kata-kata eu contoh. Geumeukat boh rambot, geupasang ablak mirah bak lampu. Ha kan? Ha, nyang geupasang ablak mirah. Kiban hi boh rambot? Sibak mirah. Watèe tapuwoe u rumoh, man alah ureueng inong hana that gasa, nyoe abu neupuwoe. Hai nyoe gak that mirah, abu kadang cukôp paih mirah u rumoh. Nyan cara meukat. Hana lé takwa teuh bak meukat. Barang nyang nilai jih kureueng tapeugah tinggi. Kualiti jih limong tapeugah 10. Enggak boleh. Rasulullah pernah neutreun u dalam pasar. Watèe ureueng peubloe gandom nyan, ya, bah. Watèe peubloe gandom, ia teuh tho. Iyup basah. Jadi watèe iboh, sab, meubrat bacut iyup trok. Watèe peuduek di céng, rijang ék céng. Geupeuingat lé Rasulullah, bèk meunoe cara meukat, bahwa nyoe zalim keupada ureueng nyang laén. Oh hana Rasulullah, nyoe kan super, dipeugah. Lôn super nyoe, nyoe adalah gandum lôn, gandum super. Geupeugah Rasulullah, nyoe pat nyang super, srap geucolok Rasulullah. Nyoe basah kok, kiban super. Sebeginilah Rasul geutreun u perdagangan untuk geupeurunoe cara meukat, bèk teumipèe lam meukat. Ya, meunyoe hana cocok barang nyan, pulang atra gob. Pulang atra gob. Nyoe ka meunan, tanyoe meunyoe hana cocok ban tapulang, nyoe hanjeuet pulang lé péng. Payah tuka ngon barang laén. Nyan kan ilham, peureulèe eungkôt jak tuka jih deungon plastik. Tanyoe hana cocok bahan nyoe, meuseu sanyo, sanyo reuloh rumoh. Otomatis hai tem lé, tiap bloe otomatis. Nyoe cukôp gèt otomatis dari Inggris lôn peugah keu. Teutap pasang hai tem. Teutap puwoe keudeh hai teungku nyoe hana paih, han cocok ngon leumbôi. Kan nyoe sit ka gèt hai teungku, hai tem ka leumbôi droe. Oh nyoe hanjeuet, meunyoe meunan tatuka. Hanjeuet tuka, nyoe payah tuka barang laén, kan pungo ureueng meukat. Igob peureulèe otomatis jak tuka barang laén, jak jok lampu, kiban taculok lah otomatis lampu. Na utak ureueng meukat. Nyoe nyang peureulèe peugah bahwa takwa nyan trok bak meukat, ijih harôh na takwa. Nyoe meunyoe jeuet neupakè, neupakè. Nyang bèk reuloh. Meunyoe hana cocok neupuwoe keunoe, meunyoe na laén Gantoe meunyoe hana lôn pulang péng. Nyan baru beureuséh meukat. Nyoe hana. Otomatis gantoe ngon lampu, ka ilhap. Banyak nyoe teujadi. Kalau di Arab, meunyoe tameubloe boh tomat hana paih ban tapeugah, "Nyoe ma fi kuis." Nyoe hana gét. Itu ka aju. Bék lé nyan tabloe minyeuk wangi mantong hana cocok sang bak tanyoe peurasaan teuh. Seulama 14 uroe mantong jeuet tatuka. Kira-kira matang ibi han? Ha? Hai bi. Oh, ban trok keudeh bai pareksa nyoe ka niet ka kureueng 2 mili, ipeukureueng 2 mili hareuga teuk. Inoe matang hai bi teungku. Han? Hai bi. That tambah juta mi beuduk. Nyoe nyang peureulée peugah. Bék sit tanyoe meuakai. Ka lheueh hék tapakèk tagok, hana paih nyan pungo tanyoe ureuëng bloe. Hana paih bak gadôh laén. Nyan hana beutôi cit. Maka jih diperlukan ketakwaan sambil jinoe saboh teuk nyang ka populer that-that tapi taanggap biasa lé geutanyoe. Meukat eungkôt. Meukat eungkôt ka diboh u dalam eungkôt jinoe adalah formalin. Formalin adalah zat pengawet manyét. Ka taboh bak eungkôt. Maka neuci-eu uroe nyoe eungkôt tacroh pakon kreueh. Alheuh nyan eungkôt ta-eu barô watée tagun hana mangat. Pakon? Karena ka ijampu. Hati-hatilah engkau, wahai nelayan-nelayan Aceh, nyang neupeuab formalin keu ureuëng laén singoh geutuntut lé Allah Subhanahu wa Taala atas kejahatan yang engkau lakukan kepada umat Saiduna wa Maulana Muhammad. Hati-hati. Jak boh formalin bék brok. Dan eungkôt ka luyak. Nyoe peureulée. Peureulée untuk tapeugah teuma sayang nelayan hana trok keunoe. Ha? Sampai tajak keudeh baju teuk nyang toto ngon nelayan, tapi meunyoe ngon nelayan nyan beugét-gét tapeugah apa-apa hantom meunguwoe tu. Ma meunyoe tawoe ijok eungkôt pih hom. Nyoe nyang peureulée tapeugah, nyoe peureulée nyoe sesuatu nyang bak geutanyoe nyoe kadang anggap remeh. Alah. Nggak boleh alah-alah. Takwa harus sampai ke mana-mana, hatta dalam kubur. Takwa. Meunyoe tanyoe takwa, malaikat juga takwa. Han karab rangkaho. Takwa jih. Saleh. Saleh jih. Mai tanyoe meuadak ngon ureuëng nyang takwa, ureuëng saleh kan han takarab rangkaho. Adak tateupeue pih ka salah, ka han takarab ju memang leumo gata. Na ju meunan, hana payah tadisi-disi lé tamita binéh. Nyan buet droeneuh nyan kureueng teupat, takheun mantong. Nyan hana paih. Ma meunyoe ureuëng-ureuëng biasa kiban tapeugah ju nyang hana takwa, leumo gata. Jadi nyoe peureulée ketakwaan dalam berbicara, ketakwaan dalam mendengar, ketakwaan dalam menggerakkan tangan, ketakwaan di dalam menggunakan mata kita, ketakwaan kulub hati kita. Nyoe hati-hati. Hati-hati. Peureulée that-that dan peureulée tajaga jinoe generasi muda geutanyoe Teungku, gara-gara tanyoe nyoe kana menerima informasi nyang hana tatuné-tuné dan hanjeuet tapeutanggongjawaabkan, sampai na aneuëk Aceh uroe nyoe hana Tuhan Teungku. Hana Tuhan karena membaca novel fiksi pula. Dituléh oleh sidroe ureuëng yang sedang mencari Tuhan, fiksi ceritanya. Kan asli. Bagaimana Tuhan itu digambarkan, bagaimana mencari Tuhan, bagaimana Tuhan tidak punya anak, bagaimana Tuhan berbuat begini begitu, sehingga jih tauhid hana paih bak dasar, reuloh na aneuëk Aceh uroe nyoe nyang hana Tuhan. Mudah-mudahan matang hana. Membaca tanpa ada saringan, tanpa ada ilmu yang memadai, apalagi membaca filsafat. Filsafat banyak, filsafat manusia, filsafat agama, filsafat pendidikan. Banyak filsafat. Hanjeuet kaleng-kaleng meunoe filsafat. Watée tatanyong agama droe keupeue Islam, sembayang na, hana, pakon kamu tengah mencari jati diri untuk menemui Tuhan. Kok aneh lah até lôn, Tuhan teuh nyang mita, peue ma yah jih hana Tuhan, sehingga jih hék that-that bak mita Tuhan. Nyoe peureulée. Makanya, akaid keimanan, sifat 20, wajib dihafalkan kembali kepada anak-anak. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits. Nyoe hana lé. Nyoe jinoe meunyoe ka jeuet keu mahasiswa, pike droe ka hayeue that. Ka maken toe ngon masjid, maken jiôh ngon masjid. Nyang penting awaknyan garda depan untuk mempertahankan masjid. Mereka yang memperkenalkan masjid, mereka yang menghebatkan masjid, mereka yang memikirkan kegiatan apa yang harus kita buat di masjid, sehingga mereka bisa memenuhi masjid ini. Hanya dengan wacana-wacana, hanya dengan bacaan-bacaan mantong. Kon dengan aplikasi, kon dengan buet. Betapa banyak mahasiswa yang bisa hadir ke dalam majlis. Soe le mahasiswa lam masjid ngon lam bak keudè kupi, nyoe lakèe mak. Soe le. Masya Allah. Maka jih lôn peugah bak bupati, "Ya tuan bupati, neuyue tôb keudè poh 12 malam." Ban geupeuteubiet edaran lé bupati, ilawan lé sipungo laén. Padahai dia berpikir bagaimana menyelamatkan anak bangsa ini, bagaimana menyelamatkan daripada umat Sayyidina wa Maulana Muhammad, bèk teuböh jih, bèk rusak jih, bèk teupèh utak jih. Masa internet Teungku sampai poh 5 beungoh? Aneuk miet iba bajèe gantoe lam bajèe sikula jih, lam tah sikula, hana itamong sikula, gantoe bajèe jak bak internet. Nyoe tanggong jaweueb peugah haba. Idong sabe lôn peugah bak bupati, neubi amaran. Internet jam 12 tutup, nyang tidak tutup neutôb abéh keudeh bèk bi idhin lé. Lôn meurumpok ngon Dandim nyan cit lôn peugah, lôn peugah ngon Kapolres nyan cit. Hai lôn peugah ka hana mungken teuma lôn luwak phok internet gob. Hai peugah pungo tanyoe daya phok internet. Jadi nyoe peureulèe pembahasan, peureulèe pengembangan, peureulèe bak tanyoe. Hai peugah-peugah lah. Droe-droe teungku-teungku nyang na internet neujaga droe bacut. Neujaga droe bacut, bèk neupeugah péng droeneuh nyoe kureueng paih. Neujaga watèe. Karena watèe na geubi maséng-maséng lé Allah Taala. Watèe ka geucabot watèe nyan, hana teuthèe. Siat, habéh teuh, meuninggai teuh. Ban phon geutanyong, gata jaga warnet. Gata nyang peuteuboh umat Saidina Maulana Muhammad singoh lé malaikat, ngon peue tajaweueb? Amalan peue nyang ék tajagokan untuk sogok malaikat? Na ngon sogok malaikat? Meunyoe na ngon sogok malaikat, ramé-ramé inoe tamita untuk sogok malaikat, bèk di, neuim keudeh nyang teutasot. Tak bisa. Karena malaikat tidak berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepat jam 7 baru satu. Fa khasyatullah, maka takutlah kepada Allah, tuh, ha, di dalam sendiri kita dan di tempat yang ramai. Insya Allah, tasambung lom kapan-kapan ada kesempatan, kebersamaan. Terima kasih kepada droeneuh ayah-ayah, adik-adik, ibu-ibu sekalian, ya, ubeut-ubeut, ya. Terima kasih sudah hadir di majelis ini, majelis rahmat, majelis ilmu. Beuneuteupeu, ureueng droen ka banyak mungkin guru-guru di sini yang mengajar. Meunyoe taneuk jagokan amalan sebenarnya Teungku, ubé na amalan yang paling rayeuk amalan jak tuntut ilmu. Nyang paleng rayeuk. Ka lôn saring-saring lôn perhatikan kelebihan-kelebihan, fadilah-fadilah, yang paling banyak adalah menuntut ilmu. Pahalanya besar. Meunyoe taneuk bi pahala tanyoe keu ureueng chik tanyoe ka meuninggai nyoe, berilah pahala menuntut kita itu. Lebih banyak nilainya daripada yang lain. Pakon, inoe hana peureulèe khusyuk that. Hana peureulèe deungoe-deungoe bacut pih hana masalah, pahalanya udah ada. Meunyoe na sembahyang, hai lah, meunyoe hana khusyuk, hana laju. Boleh na khusyuk ubé na lampu mirah tanyoe tinggai dalam sembahyang. Hodok khusyuk. Péng gadôh meuho ju na dalam sembahyang. Meunyoe inoe hana peureulèe khusyuk, deungoe-deungoe pih jeuet hana masalah. Ya, Mbak. Pahalanya tetap geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih atas kebersamaan. Bahasa lôn nyang agak gasa meusinyok seumpom, nyoe pun lôn tuan lakèe meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.